vähegi sportlikemate autode huviline inimene peaks teadma, et Hyundai on hiljuti hakkama saanud ühe toreda asjaga. Ja see tore asja nüüd siin. See auto on Hyundai i30N ja see on raske töövili. Nimelt sarnaselt Kiale on Hyundai palganud tööle ühe kunagise BMW M-divisioni härrasmehe ja andnud talle vastutada säärase raske ülesande, et Hyundai brändi kuvandit tuleb kardinaalselt muuta. Ehk siis Hyundai tahab tõestada, et ka nemad suudavad teha kiiresti sõituvaid, sportlikke ja erutavaid masinaid. Ja mis mulle üleüldiselt meeldib, on selle autokonseptsioon ja Hyundai lähenemine. i30N tuli põhimõtteliselt ei kuskilt ilma mingi suure kärata. Ja juba on ta täiesti arvestatav võistleja kuumperade segmentis. Välimuse koha pealt on i30N täpselt hea tasakaal kärtsu ja karjuva Honda Civic Type R-i ja kergelt mitte midagi ütleva Golf R-i vahel. Et tal on ees splitter ja mingisugused punased detailid. Tal on taga kaks väljalaske toru ja tal on spoiler, aga need kõik on suhteliselt tagasihoidlikud. N selle auto nimes tähistab kahte kohta. Esiteks Namyangi, kus asub tehas, kus seda autot kokku pannakse. Ja teiseks tähistab see loomulikult Nürburgringi, kus käesoleva auto dünaamikat viimistletud on. Huvitaval kombel aga ei aja Hyundai taga Nürburgringi ringiaegu. Sest et nende tugev uskumus on, et ühe autodünaamika sättimine ainult ühele rajale vastavalt ei mõju hästi 99,9%-le muust ajast, kui see auto kusagil mujal sõidab, mis vastab täiesti tõele. Esimesena segmendis on näiteks i30N-il peal rodu päris põnevaid funktsioone. Üheks neist on näiteks automaatne vahegaas, ehk siis pöörete sobitamine. Praegu on see funktsioon mul sisse lülitatud, mul on sees kuues käik, ma vahetan näiteks neljandale järsult. Ja auto andis ise vahegaasi, piisavalt, et pöörded sobitada ja niiviisi oli tulemuseks sujuv alla vahetus. Teise funktsiooni demonstreerimiseks peaks ka seisma jääma kusagil veidi eraldatud ja kuivemal sirgel, aga sellel autol on peal ka stardi abi. Lisaks on tore ka see, et kõik sõiduprofiilide juurde kuuluv on eraldi ükshaaval seadistatav. Ma võin need kõiki kombineerida nii, kuidas süda ihaldab, nii et mul oleks mugav ja mu kõrvadel oleks mõnus ja mu käed tunneksid, mis toimub. Mis mulle Hyundai i30N juures ei meeldi, võtame selle kõige suurema kohe esimesena. Minu jaoks on suureks miinuseks, et ta on esiveoline. Ta on kindlasti rajal ja kuival väga suutlik. Aga talvel peab teda ikkagi väga meelitama, et temaga oleks lõbus ja et ta ei oleks lihtsalt kogu aeg alajuhitav. Tore on vahelduseks näha, et Koreas kõlab ka lõbused autosid. Mõni Eesti talve sobilikum kui teine. i30N kahjuks niimoodi päris teha ei oska. Aga ma arvan, et me saame meelitada ta enam-vähem ligi lähedasele tulemusele. Lõppsõnana võib Hyundai i30N kohta öelda, et Hyundai on kindlasti õigel teel ja minu ootused järgmiste N-autode koha pealt on küll väga kõrgel. Tehtud on kaasahaarav, intuitiivne ja mõnus auto, millel on olemas kõik, mida vähegi juht tahaks, et minna ja rajal mõni kiirem ring teha. Ja kõik sõiduparameetrid on sätitavad niiviisi, et sul oleks sellega võimalik ka igapäeva elus mugavalt elada. Ainuke, millest mina nüüd puudust tunnen, on see, et Hyundai võiks tuua mõne oma tagaveolis kupeega Euroopasse. Neil on see võimekus seda ehitada, nad on Ameerika turule selle teinud. Miks ei võiks tulla järgmiseks üks N-i märki kandev tagaveoline Hyundai kupeega Eestisse? Mina jään igatahes seda väga ootama.